ngokuniphazamisa. Khange nithi zava niphulaphule ndiniphe ukutya wendlebe. Malunga negugu neqhayiya wamzi ontsundu. Mna ke ndinguMandlovu usilethe ngosolomalusi umntu ngawubhengezi. Ibuyamo ikhwelo lityala mzikantu. Ndixhaka amagqwirha kunye namagqubusa kumzi ontsundu. Ndiyabula ndiyesha inqala lenyoka eyakhwele emthini ngenanyawo. Utshaba lungendlebe zikhanyilanga linothela umkhanyo. Nilibele ukunqolama ngezixhobo zenzonde neentiyo. Nivelani bafazi nilima nichaze nibhile isipaka nithathe nethuba nombeli uyamo. Kaloku nifina ntambo ezadeka zikhukhula ngamathi olamo. Nize ningazideli zithandabuze abafazi kuba kaloku ningabaphambi kwenu kweli lizwe lobawo omkhulu.